Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu rejista kompañia 105 viola direitu ba traballadór sira, hanesan servisu overtime no loron feriadu sein vensimentu. Tersa-feira ne'e, loron 4 fulan Novembru tinan ne'e, Diretór Nasionál Relasaun Traballu SEFOPE, Clementina de Araújo Almeida, informa, durante fulan 10, husi Janeiru to'o Outubru tinan ne'e, SEFOPE rejista kompañia 105 mak viola direitu traballadór sira. Husi kompañia 105 ne'e, iha traballadór na'in 170, ne'ebé kompostu husi mane 129 no feto 41, mak sente sira-nia direitu viola husi kompañia. Nia informa, kompañia la selu traballadór tuir estandar SEFOPE nian, inklui servisu iha loron feriadu, la iha vensimentu. Portantu, husi kazu hirak ne'e, kazu disputa ne'ebé sei iha prosesu nia laran hamutuk 22, rezolve ona kazu 56, no kansela iha 10, no kazu lima transfere ona ba iha arbitrajen, tanba la hetan solusaun iha mediasaun. Diresaun Nasionál Relasaun Traballu nia kompeténsia ida maka oinsá para atu bele halo prevensaun ba iha disputa laborál ne'ebé maka akontese iha relasaun industriál. Agora liga fila fali ba iha diresaun nia kompeténsia ne'ebé maka halo, maka Lei Traballu númeru 4/2012 fó kompeténsia balu ne'ebé maka DNRT halo, maka iha artigu 97, oinsá atu rezolve disputa ruma liga ho relasaun industriál. Agora liga fila fali ba ita-boot nia perguntas kona-ba disputa laborál ne'ebé maka DNRT simu husi fulan Janeiru to'o Outubru nian maka hamutuk totál kompañia 105 maka iha disputa, maka kompañia lokál ne'e 65, kompañia estranjeiru 40. Liga ho traballadores ne'ebé maka afeta ba iha kazu ne'e maka iha 170, mane iha 129, no mós feto iha 41. Agora husi prosesu ba iha disputa sira-ne'e, iha sei agora daudaun iha prosesu nia laran hela maka iha kazu 22, rezolvidu ona iha 56, kanseladu ne'e iha 10, katak kompañia iha disputa, maibé depois de mai keixa tiha, iha kansela fila fali entre traballadores ne'ebé maka mai halo keixa ne'e. I depois mai fila fali, ita transfere ona kazu lima mak ba iha arbitrajen. Ne'e signifika katak disputa ida-ne'e labele simu malu iha mediasaun no konsiliasaun, entaun ita rekomenda ba iha arbitrajen para atu bele rezolve tripartida iha arbitrajen. I depois iha kazu ida maka konsege ba iha tribunál, tanba na'in-rua ne'e la simu malu iha parte mediasaun no konsiliasaun, entaun kazu ne'e sei iha ligasaun uitoan ba krime, entaun rekomenda ba iha tribunál. I depois iha bipartida, iha ualu, no mós reemprega fila fali iha tolu. Iha kazu ida ne'ebé maka ohin ha'u hatete katak iha prosesu sira-ne'e, primeiru maka wainhira iha disputa ruma, i nia prosesu ida mak bele liuhusi prosesu liuhusi bipartida, bipartida ne'e entre kompañia ho traballadór sira, wainhira Antes ne'e, eis-traballadór kompañia Mimart Fatuhada, Gorete Gusmão, hato'o preokupasaun tanba sira tama servisu iha tuku 8 dadeer no fila uma tuku 10 kalan, inklui servisu iha loron feriadu, maibé la iha vencimentu. Reportajen Amélia Babot, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.